Tuk Pathienin hun ṭha tak el a mi siem pek a. Ei Lalpa Isu Krista piengna ni champha, December ni 25 Christmas hai hmang thei dingin Pathienin ei hringnahai a mi hla pek a hi ei lawm tak zet el a, a ṭhen hi laia inthokin mani hmun le ram panin a ṭhen hi laia inthokin an suok a, a ṭhen hmun danga inthokin Dimapur Hmar Christian Fellowship-a Christmas hmang dingin ei hung khawm tawl bawk a, vawituk ni hin lawm a um khawp el a. Mi ṭhuoi khawmtu a hmasa takin ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hang hril nawn nawk ni sien la. Vawituk ni hin iemani tak ngaituo chun khawsawt khawm umin niin ka hriet a. A san chu tukum Christmas hi ei hang hmang a, tukum hi Dimapur Hmar Christian Fellowship ta dinga kum siet kum am ei ti ding. Ei ṭhalai, ei ngai em em el, ei inpam em em ṭhalai member pahniin muol an mi liemsan a. Hi khawvel an khuolzinna ram suoksanin ei Lalpa Isu Krista kuoma kumkhuoa leng dingin an mi lo fesanna thu a vawisun ni hin ei lungrilin ei theinghil naw a. Ei lungrila um zing a, khawsawt um khawmin ka hriet a. Amiruokchu vawisun ni hin a khawsawt um zawng am ei ti ding, a ṭha naw zawngin amanih, lungril nei loin ei Lalpa Isu Krista ei ta dinga peka um hi tieng panga hin ei lungrilhai hang inlen lem inla, hang ngaituo lem inla ti kha ka hang fiel nuom cheu a. Chu khela hi tukum Christmas hi hang tieng ka tih, ka ring hmain a hung tlung a, ti langin khel kher naw ni. Inbuotsaina khawm hi ka nei tlawm khawp el a. A san chu hun le ni hi a liem hrat khawp el niin ka hriet a. Ni khat ni lai khan Pi Nghaki'n a mi hung phone a. Ei Christmas hmang ding iengtin am inpuocha ta le a mi hung ti a. Inpuochana khawm ka la nei chuong le ka ta, khan ka dawn ringawt a. A ni reng bawk a, inpuochana khawm chu ka la nei chuong naw ni chu. Ka ngaituo a, ka naupang lai khan, ka chin lai khan, kum tihai sawt ka ti thei em em el a ni chu. Kum chu hril lo ni khat khawm ka sawt. A san chu, ka naupang lai khan school ka kai lai khan, kei hi lekha thiem lo ka na maw. Hotuhai hin homework an mi pek a. Pakhat khawm by heart thak loin school-a ei hang fe chun maw, hotuhai hrem a ni el a ni chu ei tuok chu. Keini hun lai kan school kai lai khan chu invuok a la ni hlak a nih. Tulai school kai chu invuok a um ta nawh. An hoi an hoi an ta chu maw. Keini hun lai khan chu hmawl an chawi a, hotuhai khun ei mawng tawma dam puk puk pukin an mi hlap pek a, ei kuta dam an mi hlap a maw. Khang hun lai khan ni chu homework ei hang hriet naw chu naw, vuok ei tuor a, period khat sung khu hi ṭhungna chung an min ngir tir a, ei na kawr an min chel tir a, an mi hrem hlak a nih. Ka zuk hrilna san chu aw, ni khat khawm a sawt ka ti kha. Period khat sung minute tam rak lo khawm hi sawt em em el a ni chu. Chuleiin chun kum khat khawm kha sawt kha ka ti em em, tulai hin ni le thlahai liem tuk tukin kum khat hai khawm hi a tawi am an ta ti ding khawp hin a um a ni chu maw. Chuleiin chun ieng po khawm ni sien la, vawisun ni thei ang tawkin Pathien thu hril dingin ka inbuotsai ve a. Pathien thu hril ei ta, ei hun a li a, a fe di ta hi ni danga ei ṭinna hun a ni ta, 12 ri din ta, minute 1 chau bak an ta. Chuleiin chun vawisun hin inhmaw naw ngei ta. Inkhawm ṭina, lengkhawm hall-a lengkhawm ei ta, Pathien inpakna hla sakin hun ei hmang nawk ding a ni a. Chu zoa zan tieng hi lai hmuna ruoi ṭhe ding ei ni bawk a, inhmaw naw ngei ta, muongchangin um ei ta, zan tieng ruoi ṭhe khawm Ei rengin ṭhang seng hei tum ei ta, ṭhang naw um loin, ṭhang seng dingin vawisuna hung khawmtuhai popo Pathien hmingin ei hang infiel ni sien la. Vawisun hin Pathien thu hang suklang inla tia ka nuom chu, ei Lalpa Isu Krista hung pieng hi Lal thar chibai buk ve ngei ei tiu ti hi nakie khan naupang department hai khawmin inpakna hla an hung sak khan, an hung sak ta, ka thupui tlang vawisun nia mi Lal thar chibai buk ve ngei ei tiu ti hi vawisun nia Pathien thu hang suklang inla tia thupuia ka hmang nuom a nih a. Pathien thu hmun hni tiem ka nuom a, vawizan khan ei thuhriltu khawm khan a hung tiem lang ta a. Amiruokchu vawisun ni khawm hin lang tiem lang nawk inla ti kha ka nuom a. Chanchin Ṭha Mathai bung 2, ei ditna lai laia mi ei hung tiem ding a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 2, chang 2 le chang 3 kha tiem ka ta, chun chang 11-a tiem ka, chang 11-a han va tiem ei ta. Chun Chanchin Ṭha Luka zieka mi ei tiem sa nawk bawk ding a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Mathai bung 2 chang 2-a, Judahai lal hung pieng chu khawlai am a um a? A arsi khawsak tieng kan hmu a, ama chibai buk dingin kan hung a nih, an ta. Lal Herod chun a hriet phing le a lunginzing ta a, Jerusalema mi popo khawm an lunginzing ve a. Chun chang 11-a khan, in sunga an va lut a, a nu Mari kuoma naute chu an hmu a, an bawkkhup a, chibai an buk a, chun an robawmhai an hawng a, a kuoma lawmna rangkachak dam, beraw dam, mura dam an pek a. Chun Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 8-a inthawk khan 11 tiem ei ta, nakie tang bawk khan ka hung tiem kan nawk ding a nih. 15 inthawka 17 kha ei va tiem ding a nih. Luka bung 2 chang 8-a khan tiem ṭan ei tih. Chun chu rama ma chun beram vengtuhai an um a, zana an beramhai an veng a, phula an riek ngha a. Lalpa vantirko pakhat an kawla a hung ngir a, Lalpa ropuinain an vel chu a hung sun var a. Chuongchun an ṭi ta bek bek a. Chun vantirko chun an kuoma, ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawmum bek bek ka hung intlun cheu a nih. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chun chang 15-na khan hang tiem nawk ei tih. Chun vantirko chun van tieng an fesan phing le beram vengtuhai chun, tuhin Bethlehem chenin fe inla, Lalpain thu a mi hril hung tlung chu en ei tiu, an inti a. Chuongchun an fe vat vat a, Mari le Josef le ran bu pekna tlenga naute zal le chun an hmu a. Chun an hmu chun naute chanchin thu vantirkoin a hril kha an hril vel a. Chen chu hang tiem ei tih. Pathien thu tak ei hang tiem lang chu ei chan senga Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Hla pakhat tlang nuom ka nei a. Ana chu ka hla tlang nuom hi Christmas hla khawm chu ni chuong naw a. Na chu lungrila um tlat leiin vawituk ni hin hang tlang ka nuom a. Ei Lalpa Isu Krista mi hmangaina hi ei hang ngaituo chun a hrila hril zo seng ruol ding khawm a ni naw a. A saka sak zo seng ruol ding khawm a ni naw a. Isu Krista mi hmangaina hi iengtin tin khawmin thlir inla, a dung a khang a let a tak khawmin thlir inla, a hmangaina hi tawp ni nei lo hmangaina a ni leiin vawisun hin thlirna tin renga thlir khawmin ka Lal hmangaina chu an lang tawp naw ti hla kha ei rengin a ngir thei thei ngir ei ta, hang sak ei ta, hlim takin a kut ben theiin kut ben ei ta, a lam thei lam ei ta, Pathien inpakin chawimawiin lo hang sak ei ti, thlirna tin renga thlir khawmin ka Lal hmangaina chu an lang tawp naw ti kha. James, i la off ding am? I la sak sung maw. Na, tawite lang hmang nawk ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun ni hin hun ṭha le hun lawmumhai i mi siem pek a, kohranhai biekbuk inthienga nangma chibai buk ding chein Lalpa, i mi ṭhuoi khawm nawk hi hlu le ropui kan ti em em a, a hmasa le kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawituk ni hin Lalpa, i biekbuk inthienga kan hung hin Lalpa, thil dang iengkhawm kan beisei naw a, nangma kan beisei che a nih. Vawituk ni hin keini lai nangma hung ṭhang la, i thua kan hmu angin Lalpa, berampuhai dam, annawleh khawsak mi varhai dam nangma chibai buk ding chea an fein, chibai an buk zo chea nangma an hmu a, an hmu chea an kir nawk tiengin hlim le lawm taka an kir nawk ang khan, vawituk ni hin Lalpa, i hmabula kan hung hin Lalpa, iengkhawm loin kan hung a, Lalpa, kan kir nawk tieng hin hlim le lawm taka kir thei dingin Lalpa, i Thlarau Thienghlimin vawituk ni hin keini lai nangman thu hril ding chein kan hung ngen che a nih. Vawituk ni hin i thu ropui tak el kan hang tiem lang ta a, kan tiem lang ta le kan la hril dinghai Lalpa, nangin i thu mal i sawm ta sa ni ang bawkin, vawituk ni khawmin a tharin malsawm nawn nawk la, vawisuna fe khawmtuhai po po hin Lalpa, Thlarau malsawmna ieng amani bek kan rengin kan dawng a, kan hmu a, kan chang seng theina dingin kan inkhawm nangin mal mi sawm ding chein, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hung hni che a nih. Amen. Le, ei va tiem nuhnungna tienga mi, Luka ziek ei hang tiemna khan, berampuhai phula an beramhai an venga an um laiin Lalpa vantirko an kuoma a hung ngir a, mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum bek bek el berampuhai kuoma an hung inhriettir a. Kha mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum bek bek, mi tin ta ding a ti ang bawkin vawisun ni hin khawvela hnam tin umhai maw, mi tin, a suol a ṭha khawm ni sienla, annawleh an vet khawm ni sienla, a var khawm ni sienla, a pasie khawm ni inla, a hausa khawm ni inla, khawvela mi tin ta dingin, ieng anga mi suol khawm ni sienla maw, drugs ngawlvei khawm ni raw se, annawleh uire sum hmang le tuolthat mi khawm ni sienla, mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum bek bek el. Chu chanchin ṭha lawmum bek bek khu chu berampuhai kuoma vantirkohaiin vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu ti chanchin ṭha berampuhai kuoma khan an hung inhriettir a nih ti kha ei hmu a nih. An leh chu chanchin ṭha mi tin ta dinga Isu Krista peka um Bethlehema a pieng thu an hung inhriettir mihriemhai ta dinga peka, ieng leia peka um am ei na ti hi vawisun ni hin ei ngaituo a poimaw em em niin ka hriet a. Ei hriet seng ta angin, Pathien thu chu ei hril hril khawm ei hriet a nih. Pu Donga thuhril ka la hriet zing hlak a, eini laia um Pu Donga kha. Ama khan hieng hin a ti a, eini Hmarhai laia thuhril hi chu ka pei nawh, a ti a nih. A san chu, ei hril hril khu hi Hmarhai chu Pathien thu hi ei hriet taluo ta a, ei hrietna khawm an sang a, ei rawngbawltuhai khawm an hrietna khawm an thuk an ta. Ei hril hril hi a hriet naw ram sam hi ei nei ta nawh. Vai rama dam, ringnawtu lai dam thu ei hril chun, ei hril hril hi a thar, anni ta ding chun thu thar vawng a nih a, an hawi a nih, a ti a ni chu maw. Chuleiin chun vawisun ni khawm ei hril ding khawm, mei ti ding ei hriet sa vawng khawm a ni el thei an ta maw. Chuleiin chun ieng po khawm ni sienla, ka thuhril a zuk fie theina dingin, mi tin ta dinga chanchin ṭha peka um, ieng leia peka um am ei ni a maw. Genesis zieka khan ei en chun, Genesis bung 2-na khan ei en chun, Pathienin mihriem a dit dan ang takin a siem a. Chu a mihriem siemhai chu Eden huona inhawi takin an umtir a. Fak ding theira chi tinreng inhnik tak tak el Pathienin a pek a. Amiruokchu Pathienin iengtin am a ti a, a mihriem siemhai kuoma khan huon lailung laia theira um ruok hi chu in fak a thei naw nih. In fak chun in fak ni la la in thi ding a nih ti thupek a um a nih. Maw, a tawi zawngin zuk hril zung zung ei ta, ei hriet ta sa hai vawng a ni tho a. Thlemna a hung tlung a, ni khat chu Adam le Evi khan an kut ngeia loin anni ditthangnain maw, thlemna hung lei a, hung a, anni kuoma khan anni ngeiin an kuta loin banin an fak a nih. Pathienin a ti ang ngeiin an mit a hung var a, saruok an ni ti an hung inhriet a, maw, an ṭi ta bek bek a. Pathien hmaa inthok khawmin an inbi hmang a ni kha. Maw, Pathiena inthoka ṭhe tlak, Pathiena inthoka sat tlak, Pathien le inzawmna nei ta lo mihriemhai ei nih. Maw, chuleiin chun chu sansuoktu ding chun, Pathien le ei inzawm nawkna dingin Pathienin a thil nei laia hlu tak a Naupa Isu Krista ei ta dingin a mi pek a nih. Kha chu a nih chanchin ṭha mi tin ta dinga lawmum pek pek, berampuhai kuoma vantirkohaiin an hung inthlun chu. Chu Isu Krista kha chun ei bawsietnahai, ei khawhlonahai, ei felnawnahai po po a phur a. Calvary Cross-a khu khan Isu Kristan a mi lo phur pek a. A mi lo thi chil a. Chu Isu Krista thina khu chu ei thina, nang le kei ei thina Pathienin a mi puong pek a. Eini tieng panga damna thu a mi puong pek a, Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun kha chu a nih mi tin ta dinga chanchin ṭha. Chu chanchin ṭha kha chu a ni chu vawisun ni khu hin maw, ei ta dinga pek a um. A neitu le hmutu ei na. Chu chanchin ṭha khu chu aw, ei na, Lalpa Isu Krista khu thlarau damna khawm a nih a, ei thlarau mi sansuoktu a na, thlarau chau a ni le taksa khawm damna a mi pek a nih. Chuleiin chun vawisun nin ka dam a nih ti ngei tiu maw. Chuleiin chun thlarau damna ei hmu a, taksa damna khawm ei hmu a, ropui em em el a nih, en ro, Isu Krista cross-a an hemde khan maw, a voi tieng le a chang tieng khan misuol suomhmang an hemde ve a ni chu. Kha suomhmanghai khan pakhat pa khan iengtin am a ti a Isu Krista kuoma, Pathien Naupa i ni chun nang le nang insukdam la, keini khawm mi sukdam ta la, a ti. Chapo tawkin cross lera inthok khan Isu Krista kha a la hang biek si saw ni chu ti maw. Khang khan hang biek si saw ni maw, nang le nang, nang Pathien Naupa i ni le insukdam la, keini khawm mi sukdam ta la maw. Chapo em emin a suolna, ama kha suomhmang a ni chu, a suolna iengkhawm inhre loin maw, Isu Krista kha la biek si saw ni chu. Amiruokchu en ro, chang tienga an hemde pa chu a suolna an hriet chieng a ni chu. A nina kha an hriet chieng em em, eini chu thi tlak ei ni maw. Ama chun iengkhawm suksuol a nei naw, eini chu thi tlak ei ni. Chang tienga an hemde pan iengtin am a ti le maw, Isu, i ram i tlung pha mi hre zing rawh u, a ti chu. Kha cross-a an hemde pa khu kha maw, ka ngaituo a, va vang nei lawm lawm ka ti chu. Cross-a an hemde kha naw, ieng chen am cross-a khan a la dam ding. Darkar 1 am a la khai ding, minute 1 am a la khai ding, second 1 am a la khai ding, chu zoa thi el ta ding a ni chu. Maw, Isu, i ram i tlung phat mi hre zing rawh. Inngaitlawm takin a suolna inhrein maw, a lungril po po hawngin Isu, i ram i tlung phat mi hre rawh ang ti kha a va vang nei lawm lawm. Maw, ieng anga suol khawm ni sien la maw, Pathienin tu khawm thlir bik a nei nawh. Thi ta ding cross-a inkhai kang zing khawm kha Isu'n iengtin am a dawn a, vawisun hin ka kuoma Paradis-a chawl veng i tih, a ti chu. A va ropui lawm lawm de, Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin en ta u, vawisun ni khu hin misuol ei ti hai, drugs ngawl vei khawm ni raw se, ieng anga suomhmang khawm ni raw se, annawleh ieng anga khel hril hrat khawm ni raw se, ieng anga mi lungril ṭha naw le misuol khawm ni raw se, mani suolna inhria Lalpa kuoma kir hai chu Lalpan a ngaidam hlak a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei lungril robawm hawng ei tiu a, Lalpa kuom tieng kir nawk ei tiu ti hi vawisun ni hin ei hang hril nuom a nih. En ro, Berampuhai kuoma chanchin ṭha an hung inthlun a, mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum bek bek el vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu pieng thu vantirkohaiin an hung inthlun a. Vantirkohaiin an fesan phing le berampuhaiin iengtin am an ti a, thaw ro an ta, an inthawk suok nghal el a nih maw. Bethlehem tieng panin an inthawk suok nghal, Isu Krista hmu dingin, chibai buk dingin an fe a nih. Chibai buk hang ti hi, mihriemhai chu a tlangpuiin chibai ei inbuk chun ei kut changtieng ve ve hmangin chibai ei inbuk tlangpui a ni chu maw. Rambung dang danghai ei en chun chibai ei inbuk dan hi an ang nawh. A ṭhen eini neka hnam changkang, ram ropui lemhai chu hin an inkuo maw, inngai ngawi ngawiin chibai inbukna an hmang a nih. A ṭhen an infawp a maw, khang khan chibai inbukna an hmang a nih. Covid lai khan chibai inbuk kha khap a ni a. Kuta inchel amani hai kha khap a nih. Imphal Airport-a chibai an inbuk lai social media khan a hung viral kha kei khawm ka lo hmu ve a. Kha hun laia chibai an inbuk kha chu an kut khawmin an inbuk nawh. An ken an inbuk a ni kha ti maw, hieng hin. Hieng hin an thaw a, an inkhak a nih maw. Kha khawm kha chibai inbukna tho a ni chu maw. Hi taka mihriemhai chibai inbuk dan chu a tlangpui chu chu a ni chu maw. Amiruokchu en ro, hi taka ei Bible-a berampuhai dam annawleh khawsak mi varhaiin chibai, Lal Isu Krista chibai an bukna ruok hi chu maw, chu tieng pang chuan le mani insirukna, inngaitlawmna, thuhnuoirawlna tieng pang hi a kawk ti inla inkhel kher naw ni. Maw, chuong ang zawng chu nang hril ei tih. Berampuhai kha en ta u, Bethlehem tieng an pan a, Bethlehem-a, bawng ina, ran bu pekna tlenga, naute Isu Krista zal an hmu a. Iengtin am chibai an buk a, an lungril robawmhai hawngin chibai an buk a nih ti ei hmu a nih. Lungril le ti tak zetin berampuhai khan Isu Krista chibai an buk a nih. Annawleh nang te vawisun hin iengtin am ei Lalpa Isu Krista chibai ei buk ve a maw, ti hi ei ngaituo dinga poimaw em em el a ni chu. Lal Isu Krista chibai vawisuna chibai buk, berampuhaiin chibai an buk angin ei lungril robawmhai hawng ei tiu a maw. Isu Krista hung pieng hi chibai buk ei tiu. Ei lungril, ei ngaituona, ei chapona, ei fel nawnahai po po, mi ei hnamnahai dam, mi ei thiknahai dam maw, ei lungrila mi ei ernahai po po, mi ei hmu pei nawna, ei lungril ṭha naw ngaituonahai po po kha vawisun hin insiruk ei tiu a. Lungril le ti tak zetin ei lungril robawmhai hawngin Lal Isu Krista kuo chibai buk ei tiu. Chu chu Lalpan a dit a nih ti hi vawisun hin ka hril nuom a nih. Lungrila inngaitlawmna maw, nakie khan ei hril kha. Chuleiin chun Rom bung 12 chang 1-na khan iengtin am a ti a? Chuongchun unauhai, Pathien lunginsietna le inthawina hring le inthieng le Pathien i lawm tlak ni dingin in taksa chu inhlan dingin ka ngen cheu a nih, a ti a nih. Rom bung 12-na khan hi taksa inhlan dingin maw, Lalpan a mi ngen a, chuleiin chun vawisun ni hin nang le kei vawisuna Lal Isu Krista chibai buk dinga ei fe a, ei taksa hi lai hmuna ei hung inhlan hin maw, ei lungril robawmhai hawng ei tiu a, ei Lalpa Isu Krista hi lungril le ti tak zetin chibai buk ei tiu ti hi, chu chu Lalpan a dit a nih ti hi vawisun ni hin ei hriet ka nuom em em a. Chu ding chun ei ngaituona ṭha nawhai, ei lungril suolhai maw, khanghai po po kha insiruk ei tiu a, sie hmang ei tiu a, ei lungril robawmhai hawngin Lal Isu Krista chibai buk ei tiu. Johan bung 4 chang 23-na kha ei en chun iengtin am a ti a? Chuongchun a hun a tlung ding a ni tah, tukhawm hin a tlung zing tah. Chu pha chun Pathien chibai buktu tak takhaiin thlarau le ti tak takin Pa chibai buk an tih. Pa chun chuong ang mi chu chibai buktu dingin a zawng a nih, a ti a nih. Thlarau le ti tak taka chibai buktu chuong ang kuo chu Maw, Pathienin a zawng a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin, aw, en ta um, ieng tiangin am chibai ei buk a, einiin inhawi ei ti zawng mei mei annawleh ei hlim zawng mei mei am a nih, a lang a changa pu tieng inlang dan ringawta Isu Krista chibai buk ei tum a ni chun Isu Krista chibai buk fu naw mei ni. Chuleiin chun iengtin am a na, maw, Lalpan a dit chu lungril ngaituona inthuk takin hawng a, thlarau le ti tak taka chibai buktu kul Lalpan a zawng a nih ti hi vawisun ni hin ei hriet a poimaw em em el a. Hi vawisun ni hin biekina ei hung khawm a, Isu Krista chibai buk dingin ei hung khawm a. Vawisuna ei hung khawm hi ei thaw ding reng khawm a ni ringtuhai chun maw. Amiruokchu ei taksa vawisuna hi laia ei hung inhlan hi a ṭha maw, lawm a um, amiruokchu en ro. Taksa ei hung inhlan ringawt hi Pathienin a dit tawk naw chu ti. Maw, Israelhai kuoma khan iengtin am a ti a, Isai bung 29-na kha ei en chun iengtin am a ti. Chun Lalpa chun hieng mihai hin an mi hung hnai a, a ti chu. Hieng mihai hin an mi hung hnai a, an bau le an hmur hin an mi chawimawi hlak a, an mi chawimawi hlak de a chu. An lungril keia hlat a, an sawn hlak a ti chu. Maw, lungril ama hlata hlat taka um ku kha Lalpan a dit nawh. An hung khawm a, aw, en ta u, an bau, maw, haiin, an hmur haiin, an chawimawi a chu, an lungril hla taka an sie lei ku khan Pathien lung an suk awi zo chuong naw ni. Vawisun ni hin en ta u, nang le kei vawisun ni hin Isu Krista chibai buk dingin ei hung khawm a. Ei lungril robawm inthuk tak hi ei lungril hi ei pek phal si naw a, ei hlan phal si naw a, ei hawng naw a ni chun vawisun ni hin ei Lalpa Isu Krista hi chibai buk fu naw mei ni ti hi vawisun ni hin ka hril nuom a. Chuleiin chun ei lungril robawm inthuk tak hi hawng ei tiu a. Lalpa chengna tlakin insie ruk ei tiu a. Ei Lalpa Isu Krista hi lungril le ti tak zetin berampuhaiin an lungril robawmhai hawnga chibai an buk ang khan nang le kei khawmin chibai buk ei tiu ti hi ei hang hril nuom a, en ro. Khawsak mi varhai kha ei hang en a, chibai an buk, Lal arasi an hung zui a maw. Lal arasi an hung zui a, an hung a. Isu umna chung zawn an hung tlung chun insung an va lut a, nu Mari le naute an va hmu a. Chibai an buk a nih, ei va tiemna khan Mathai zieka. Taka khan iengtin am khawsak mi varhai khan Isu Krista kha chibai an buk a ei ti chun, an bawkkhupa inngaitlawm tak elin an thil nei, an ro hlu em em hai, rangkachak dam, mura dam, beraw dam, Isu Krista kha an inhlan a ni kha ti. Chibai an buk a nih ti ei hmu a nih. Vawisun hin einihai, vawisuna fe khawmtuhai hin maw, thilpek hlu tak tak rangkachakhai nei nei inla khawm vawisun ni hin Lalpan i lungril le ka lungril kuoma mi phut a nih vawisun ni hin. Chuleiin chun vawisun ni hin ei lungril kawtkhar hawng ei tiu a. Ei lungril lama chengna tlaka um dingin Lalpa ta dingin inhlan ve ngei ei tiu ti vawisun ni hin ei suklang nuom a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin pek thei iengkhawm ei nei naw einihaiin. Maw, pek ding khawm ei nei naw nih. Amiruokchu Lalpan a mi phut dan ang takin ei lungril kawtkhar hawng ei tiu a. Lalpa ta dingin pek ei tiu a. Maw, Lal Herod khan iengtin am Isu Krista chibai buk a tum a ei ti chun, that dingin a ni kha ti maw, Herod-in a zawng kha. Maw, mei mei naw. An le vawisun ni hin aw, en ta u, eini chu that ding chu ei zawng dal thei a nih. Maw, amiruokchu einia hung insing Isu Krista iengtin am ei nungpui a, a sukmualphotu el am ei nih ti hi ei enfie a va poimaw lawm lawm de. Ei nuom po ei thawpui a, ei nuom nana ei invakpui a. Maw, Isu Krista dit naw zawnga ei hringnun, ei nuomna ram rama ei hmang a ni chun, Isu Krista sukmualphotu ei ni zing a nih ti hi hre ngei ei tiu a. Chuleiin chun Isu Krista chengna tlan ei lungril inhlan ei tiu a. Aman mi ṭhuoi sien la, ama ṭha ti dan ang peiin, eini hi mi control lem sien la, mi ṭhuoitu ni sien la, ei lungril a chengna tlakin inhlan inla ti hi vawisun ni Pathien thu tawite ei hang suklang ni sien la, a thu ei hang suklang chu ei chan senga Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le ka hun ka hmang zo ni raw se.